Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. De letschte Episod hämmer hier de Chuck mit in die Grupp uffgenomme. En guter Landstreicher mit Überlebensqualitäte, tät ich sage. Mit dem redde mer jetzt mol e bissel. Howdy. Howdy. Wo kommst du denn her? You live around here? Georgia boy, you saw where I live. Okay. Why are you alone? Why not? Seem to be doing all right. Das stimmt allerdings, ja. Fine then. I'm sorry. I do like being around y'all, actually. It's nice. Ja, wenn mer lang allee war, glaub ich das. Caught us on a bad day. You still got a couple of kids. And this one's got a good spirit. Ja, das is en netter Kerl. Ich glaub, der is ugefährlich. Das is kein Messerstecher-Landstreicher. Hope so. Ja, das scheint mal en netter Kerl zu sei, der Chuck. That's it? We're cut loose? Seems that way, yeah. Great. Okay, dann geht's los. We don't got much left, so just gather whatever you have. Auf nach Savannah! Das müsse mer de Clem jetzt erscht mal erkläre, tät ich sage. Wanna ride? Well, it sounds like you're taking my home. Yes, then. Haven't found anything better for keeping the creepy crawlies out than that boxcar. Creepy Crawlers, is ach gut. Duck's sick. Get on the train, Clementine. Okay, de Kenny mag das net so gern höre. He's getting sicker. Let me look at him. Oh Mann. Der sieht schon aus, als wär er so gut wie tot. Noch weiter, wenn du willst. Okay. We can keep going if you want. Damn right I won't. That's what we're doing. I think he just wants to talk it through. It's talked through. Oh. Okay, der werd gefährlicher und gereizter. Der will's net wohrhawe, dass sein Sohn im Sterbe liegt. Aber wer würd das ach schon als Vater? Wenn er sieht, dass der Sohn schon so gut wie tot is. Kannsch du net sage, horch mol, Kenny, dei Ent, die is grad kurz vorm Verrecke. Das kannsch du net so bringe. Okay. Kenne mer mit dem Kenny redde, oder? Dann wolle mer mol. Gut. Verlosse mer den schreckliche Ort und gehn los. Oh Mann. Der tut mer richtig leed, de Kenny. Das is jo e starki Persönlichkeit, aber de Tod vom eigene Sohn verkrafte, das is halt nochmol ganz anneri Hausnummer. Du kannsch so stark sei, wie du willst. Und die Katja losst se ach net in Ruhe, das Ganze. Ah, es is irgendwie so absolut die Depri-Stimmung. Es is halt schade, do nochmol versuche, lustig zu kommentiere, aber ach du liewi Zeit, was will mer mache? Ich will ja ach das Spiel net ruiniere von seiner Wirkung und das alles ins Lächerliche ziehe. Das is garantiert net mei Absicht. Deswege nemme mer's halt, wie's is, ne? Clementine mit ihrer bernsteinfarbene Aache. Ja, mache mer's Beschte draus, oder? Gotta be hard on you, eh? Three adults taking care of three kids. No disrespect, son. There were more of us. Dad get 'em? Nee. No. Ah, living got 'em. Lee. Ach du Scheiße, jetzt Right now. I need you to go get him. huscht er schon Blut. Get that off his face. My hands are full here. Ach du Scheiße, okay. Dann wische mer noch die Grütze ab. That off his face, please. Ja. Ja. He's out of time. We need to stop this train. Okay. Please. Das wird hart. Das wird richtig hart. I'm gonna go get Kenny. Hold on tight in case the train stops fast. Chuck? Gonna get this train stopped right quick. Ja. I'm stopping the train. Stay put. Okay. Ja, bockischer Teenager hat ach nix mehr zu sage. Dann müsse mer wohl zum Kenny und das Ding ahalte. Was anderes bleibt uns ja net übrig. Ratatatat. Des werd jetzt net eefach, dem des beizubringe, find ich. Des werd jetzt e richtig harti Nummer. Un mir müssen's em irgendwie schonend beibringe. Oder halt hart. Okay, er will's net wohrhawe. Boah. Katjaa needs you, Kenny. Duck will be fine. He won't be. He's going, Kenny. Er sterbt, Kenny. What is the goddamn deal? He's a little sick, but we can't just quit. Nee. Okay, er will's net wohrhawe. He's not like the others. Jesus, all y'all are just making it worse. Nee, jetzt muss ich en wirklich mol abrülle. You're in denial. And you've given up. On Duck, on everyone. Nee. Stop it, goddammit! Fuck you, Lee. You're gonna listen. Or what? Jetzt müsse mer em wohl Vernunft eiprügle. Okay. You're acting like nothing's wrong, and somebody's gotta knock some sense into you. Ja, er muss es jetzt leider mol hart lerne, tät ich sage. Es tut mer jo leid, ich mach des ungern, weil ich den wirklich mag, aber manchmal braucht mer's so. Stop this, and you bet your ass I'm gonna. Okay, gege de Lee hat er wohl net so viel Chance. I've had your back. Don't make me fucking regret it. Nee, Kenny. So geht's net. You wanna hurt people because you're afraid. Losing Duck ain't enough for you. Because you'll fucking lose everything acting like this. I'll fucking kill you before I let that happen. Hoho. I'm sorry. Du hast Kenny Vernunft beigebracht. Okay, hämmer uns richtig entschiede, das Ganze mal aggressiver anzugehe. Er lernt's wohl nur so, wenn er der Tatsache wirklich knallhart ins Aach gucke muss. Trophäe erhalten. Kümmere dich darum. Ja, er lernt's leider nur so. Das is die Sache. Es tut mer ach leid, ihn do wie Scheiße behandle zu müsse, aber annerscht hat er's net kapiert, glaub ich. Do hätt mer jetzt nimmi einfach mit Worte erreicht. Oh Mann, das, The boy's been bit, in case you haven't figured that out. Das sollt kee Elternteil durchmache müsse, sowas. What do you need? I. Katjaa. It's time to. This is not possible. Oh Mann. What are we gonna do? We can't allow him to become one of those things. But yeah. What if he doesn't? Kenny, I love you very much. I love our son more than life itself. I need you to hear me. What you are saying, that he may not turn, is foolish. But No. There's. Come on, Kat. If you think of one, you let me know. Isn't there some sort of pill or something we can just give him? Stop it. Just drift off to sleep. Right, hun? I mean, Jesus, this is our son. I know. But we know it's here or nothing. Ja. Lieber en Kopfschuss setze. Schnell und schmerzlos. You want me to? You don't have to. I'll do it. Ich mach's. You don't have to. Das sollt kein Elternteil mache müsse, sowas. I can. I can do this. You can't. I love you, Ken, but this is beyond you. Ja. I'll do it. Die würden dra kaputt gehe. It should be a parent. No parent should have to do something like Richtig. Lee's right, Kat. We can say our goodbyes and just let that be it. Ja. Oh, no. Lee, you'd be doing this family a great service. Why don't we take him into the forest so Clementine doesn't have to see? Ja. Yeah. Give us a moment to say goodbye. Of course. Das wär wohl das Beste, ja. Oh Mann. Das is einfach nur grausam. Aber man macht's lieber schnell und ohne, dass es die Eltern mache müssen. Die würden dra zerbreche, vor allem de Kenny. Ach wenn er so hart macht, er würd dra zerbreche, wenn er sein eigener Sohn erschieße müsst. I'm gonna take care of Duck. Und mit dere sin mer ehrlich. Thought he was going to die. I'm putting him out of his misery. Oh. Sin mer mal ehrlich mit ihr, ja. Clementine wird sich an deine Offenheit erinnern. No! Ben, take Clementine into the train. Go. It'll be fine. Oh oh. Was is jetzt wieder passiert? Ach du Scheiße. Jetzt hat sich die Katja noch umgebrocht. Kat, Kat, Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Die konnt's net ertrage, ihr Kind sterbe zu sehe. Und der Duck hat's erwischt. Hat's net erwischt, aber sie. Oh, fucking God. Oh Mann. Oh. Bleib mer lieber feinfühlig. Der hat schon genug gelitten, der zerbricht grad. God damn it. You said you could do it. Oh my God. I. Jetzt is sei ganze Familie eigentlich tot. Der geht hoffentlich net dra kaputt. Aber wer würd an sowas net kaputt gehe? Das muss em jo mitnemme. Er hat net mol mitkriegt, dass sei Mutter gestorbe is grad. What do we do? Ich mach's. Ich steh zu meinem Wort. Give me the gun, kid. I'll do it. Ich denk, em Lee vertraut er auch mittlerweile genug, dass er's ihm überlosst mit gutem Gewisse. Er muss net noch sein eigener Sohn erschieße. Ich hab ihn zwar net gemocht, aber das sollte keinem Kind widerfahre, sowas. Mach's gut, Duck. Entschuldigung. Du hast dich entschieden, es selbst zu machen. Und hat er noch zugeguckt dabei. Hat jetzt Fra und Kind verlore. Scheißsituation. Ja, ihr liebe Leit, ihr merken, die Episode is wesentlich trauriger als die vorig. War die vorig doch ziemlich actiongelade und voller Psychoterror, is das jetzt absolutes Drama, die Episode. Es wird immer schrecklicher. You wanna talk? You understand what happened? Yes. Okay. What are you thinking about? What Chuck said. What Chuck say? That what happened to Duck would happen to me. Oh oh. Fuck he did. Swear. Sorry. I'm gonna go talk some sense into him. Don't be mad. Ja, dann sollt ma mol mit dem Chucky drüber redde, was er do Wieschtes gesagt hat. How you doing? I don't care what reasons you had for doing it. No reason to go and tell my girl she's gonna end up dead. So she is. Jetzt muss der mir anscheinend Vernunft eiprügle uff die harte Tour. But I can tell you, sure as the sun's gonna come up tomorrow, y'all keep going on like this, and that girl ain't gonna make it. What do you know? I know that you don't have a goddamn plan. We get to Savannah, and then what? We find a boat. You think that's a new idea? You got even the foggiest idea about Chuck gefällt das nicht. Where you're gonna find one of those? Look, sit down with the girl and hash it out. Find a map, for Christ's sake. I'd give you one if I had. Er hat ja recht. Er hat ja an sich wirklich recht. To you. It won't. If it were, you gotta prepare the girl. Teach Ja. her to use a weapon, and for criminy, cut that hair. I'm not a barber. It ain't gotta be styled. Jesus. You got her running around with a mop that's gonna act like Velcro to any hand swinging its way. Stimmt, ach ja. Find some scissors in my pack and Je kürzer die Hoor, desto besser eigentlich. Dann kenne se sich doch net festhalte. Because like it or not, that's what saves your life from here on out. Okay. Ja. Explain to her how they work. Er hat ja recht. Not to be afraid. Es war hart, was er gesagt hat, aber er hat recht. Job. But too many people have died already. Ja. They have. Grad in derer Episode sind aus unserer Gruppe so viele Leut gestorbe, das wolle mer net nochmal. I hear you. A plan, a haircut, and a gun. It's good advice. Ja. It's something. Es war zwar direkt und derb gesagt, aber er hat ja recht. Und ich deet sage, ihr liebe Leit, mir redden in der nächste Episode weiter mit dem Chuck. Und bis dohi wünsch ich euch alles Gute bis zur nächste Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. Machen's gut, eiern Yankee.